kaji kaba yawng hpe e, Karai Kasang a chyeju hte ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, shaning nnan hta e shakram dat ai re. Ya dai ni, Chyum laika langai mi hti nna, wenyi n-gun jawm la na matu, Mahte laika daw ba 22, 15 kaw nna 29 kaw rawng ai, ndai hku tsun da ai. Shaloi shanhte gumhpraw lap mi shi kaw la pru nna, la pru ma ai. Dai rai nna, shi gaw gade a sumla hte masat kap a ni? Gade sumla hte masat kap a ta ngu nna san mu yang, shanhte gaw, Kehta a sumla hte masat rai nga ai, ngu mu ai. Shaloi shi gaw, Dai rai yang, Kehta hte seng ai hpe Kehta hpe ya mu, Karai Kasang hte seng ai hpe mung Karai Kasang hpe ya mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ya Yesu a prat hta e, amyu sha ni hpe woi ai, Yuda amyu masha ni hpe woi ai wuhpung law law nga kaw nna, nambat langai gaw Hparishe ni. Hparishe ni gaw ndai Mawshe a tara hpe ka jat la nna, shanhte chyu sha mai hkan ai hku ka jat la nna, shanhte tara shadik ai, shanhte gaw maigan mungdan hkawhkam ni hpe hkan se nbang ai. Shanhte gaw kadai n galaw lu ai makam masham lam hpe shadik nna, ningbaw ningla tai ai, hku nna nga ai wuhpung langai mi re, Yesu hpe grai n chyu ai ni re, Yesu mung shanhte hpe grai daru ai. Dai hte maren, hpung langai mi rai jang gaw, Saduke ni gaw, ndai hkrung rawt ai hpe n kam ai, lamu kasa n kam ai, hpang na prat nga ai hpe n kam ai. Dai majaw shanhte gaw sut masa hku nna, ndai prat hta lu lawm lam hte seng nna, ndai mung up du ni hpe pawng nna, tinggyeng akyu tam nna, ndai wuhpung langai mi hku nna shanhte woi awn ai. Dai gaw ai, Zilutu ngu ai ni gaw, ndai gumshem ai, laknak lang nna, Roma ni hpe gumlang ai. Bai na hpung mi gaw Herodi ni ngu ai gaw, ndai Herod a masha ni. Dai ni rai jang gaw, ndai Roma asuya ra sharawng ai hku galaw nna, Yuda masha ni hpe dip sha let, maigan kaw na ahkaw ahkang lu la nna, woi awn ai hpung ni re. Dai majaw, ndai zawn e woi awn nga ai aten hta e Yesu gaw du sa ai. Shanhte yawng Yesu hpe n chyu ai. Dai majaw, lani mi na nhtoi hta gaw, ndai shanhte n hkaw hkat ai Hparishe hte ndai Herodi masha ni gaw Yesu hpe mara tam ai. E, anhte ndai Kehta hpe hkan se mai bang ai i, n mai bang ai i, ngu nna san ai. Yesu gaw shanhte a gumlau ai myit hpe yu nna, dai gumhpraw sumla, gade sumla kap ai, la wa yu myit, shanhte la wa shaloi gade sumla, Kehta hte seng ai hpe Kehta hpe ya mu, Karai Kasang hte seng ai hpe mung Karai Kasang hpe ya mu, ngu ai i. Dai majaw ga baw hku nna, Kehta hte seng ai hpe Kehta hpe ya mu, Karai Kasang hte seng ai hpe mung Karai Kasang hpe ya mu. Ndai gaw, Yesu sharin ya ai Karai masa, dai ni anhte Hkristan ni hkan sa nna Karai masa re. Yesu tsun mi ai gaw hpa baw rai ta nga jang gaw, ndai mungkan ga hte seng ai, mungkan ga kaw naw nga nga yang, ndai masha langai mi gaw dai mungdan, dai amyu hte seng ai magam bungli hpe galaw ra ai. Dai hte maren, sumsing mungdan tinang nawku daw jau ai, Yehowa Karai Kasang htani htana hte seng ai asak wenyi magam bungli mung galaw ra ai, ngu mayu ai gaw, ndai magam bungli hpe e, kalang lata, masha langai mi gaw amyu hte mungdan a bungli mung galaw ra ai, wenyi hte seng ai, htani htana hte seng ai mung galaw ra ai, ndai hte seng na, n-gun jaw ai lam, sharin ai lam re. Rai jang gaw, dai ni anhte gaw, ndai nkau mi gaw, ndai Karai Kasang hpe kamsham ai, nkau mi gaw mung masa n mai galaw ai, mungdan hte seng na n mai jahta ai, ngu nna tsun ai i. Bai nang nkau mi rai jang gaw, mungdan a magam bungli galaw ra ai. dai hku nna gang dun, anhte Wunpawng sha ni hta mung ndai lam lahkawng gaw gang taw nga i. Nkau mi gaw maigan asuya ni hte pawng nna lu lawm lam hpe galaw ai, shanhte mung ningbaw ningla wup hpung hku nga ai. Nkau mi gaw anhte amyu masha ni hpe e dip zingri nna, ndai anhte hpe up nga ai ni a ra sharawng ai lam hpe tam nna, dai ningbaw ningla tai taw nga ai. Dai ni Yesu sharin ya gaw, anhte Wunpawng amyu sha ni, anhte nawku hpung Kachin ngu ai ni gaw, anhte kaga ni hpe n tsun ai, Kachin ngu ai ni gaw, Kachin hte seng ai ndai mungdan hte amyu a magam bungli hpe galaw let, Karai Kasang hte seng ai, tinang a asak wenyi hte seng ai magam bungli hpe rau sha, marai hkum langai mi hte rau sha galaw ra ai, ngu ai lam rai nga ai i. Ndai lam hpe yu ai shaloi, dai ni anhte ginhka la ra. Ya, Yuda masha ni gaw dai hku nna nga lai wa ai. Rai timung, dai ni gaw ndai lam ni n nga sai i. Ya, Herodi gaw Edom masha re. Shi gaw Yuda, ndai Esau, Yaku hte Esau shan nau, Esau a lakung re. Rai timung, shi gaw ndai amyu n jet mat ai. Tara maigan num ni hpe la ai majaw, shi gaw kanau rai nga Yaku a amyu hpe n chyu ai. Dai majaw, aten tup shi gaw Israel masha ni hpe zingri nna, maigan masha ni maga de kap nna shi gaw arawng tam ai wa re. Herod hkawhkam gaw Israel n re i, Israel amyu n re, Karai Kasang hpe kam ai mung n re. Rai timung, Israel amyu hpe up lu hkra galaw nna shi gaw nga mu nga mai lam hpe tam ai re. Dai ni anhte Kachin ngu ai anhte hpung masha ni hpa baw galaw ra ta ngu ai shaloi gaw, anhte, dai ni gaw anhte Kachin ngu ai gaw Karai Kasang jaw ai amyu re. Kachin land ngu ai ndai gaw anhte Karai Kasang jaw ai mungdan re i. Yehowa Karai Kasang gaw anhte Karai Kasang re. Dai majaw dai ni anhte galaw ra gaw, mung masa, mungdan hte, amyu hte mungdan a magam bungli hpe mung, mungkan ga kaw naw nga ai ten hta anhte galaw ra ai. Dai hte maren, mungkan ga kaw naw nga ai ten hta, htani htana hte seng ai, wenyi hte seng ai sasana amu mung galang ta galaw ra. Nkau mi gaw wenyi, nkau mi gaw hpyen gasat, nkau mi gaw mung masa, dai hku n re. Masha langai hkrai, ndai anhte Wunpawng amyu sha ngu ai Kachin langai hkrai, ndai amyu lahkawng hpe galang lata galaw ra, Yesu gaw dai hku sharin ya re. Dai lam teng ai lam hpe anhte ya Israel mungdan hpe yu ai shaloi mu lu ai. Israel mungdan gaw amyu lakung 12 re. Dai ni Israel ngu ai ndai amyu lakung langai sha, Yuda amyu lakung langai sha nga mat ai. Hpa majaw ta ngu jang gaw, ndai ni gaw amyu hte mungdan a magam bungli hpe galaw let, Yehowa Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ni re. Amyu lakung 11 gaw, dai ni amyu n jet ai hte ya mat mat sai. Bai nna, Israel masha gaw Karai Kasang lata la ai amyu. Dai majaw, dai ni Israel amyu ngu nna grin ga lu ai gaw, Israel mungdan hte masha, amyu masha a matu mungdan gaw gap let, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ni, dai ni ngam taw ai re. Hparishe ngu ai dai ni n nga sai, Israel du yu ai ni chye ai. Saduke ngu n nga sai, Herodi ngu ai ndai Edom masha dai ni n nga sai. Dai ni nga nga ai gaw, amyu mungdan a magam bungli galaw let Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ai Israel amyu ngu ai Yuda lakung sha nga nga sai re. Shing rai jang gaw, dai ni anhte n-gun la na matu gaw, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni, Kachin ni mung, Kachin ngu ai amyu gaw Karai Kasang anhte hpe shamying ai, anhte hpe lata la ai, Karai Kasang lata la ai Kachin ni re. Bai na anhte nga nga ai ndai Kachin land ndai gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ai mungdan re. Bai nna anhte Yehowa Karai Kasang gaw anhte Kachin ni a Karai Kasang re. Dai re ai majaw, dai ni Yesu sharin ya ai gaw, anhte Kachin ngu ai ni i, Wunpawng amyu sha ni gaw, anhte nga nga ai mungdan ngu ai ndai kaw e, amyu, Kachin amyu hte Kachin mungdan a matu mungkan ga kaw naw nga ai ten hta, ndai mungdan a magam bungli hpe galaw ra ai, hpyen gasat ra ai, mung masa galaw ra ai, mungdan hpe gaw gap ra ai, ndai anhte kalang lata galaw ra. Dai hte maren, htani htana hte seng ai wenyi magam bungli ngu ai, Karai Kasang hte seng ai bungli mung kalang lata galaw ra ai. Dai hku galaw mat ai shaloi, dai hku galaw ai kaw shang lawm ai Wunpawng amyu sha ni chyu sha, du na ra ai ten hta, Kachin land i, ngu ai i, anhte dai ni sha nga na re. Dai ni Kachin kaw n kam lawm ai ni, dai aten du ai shaloi n nga mat na re. Dai ni Hparishe ngu ai ni, grai hkrit ai ni n nga sai zawn, Herodi ni n nga sai zawn, anhte amyu shada i pai tam hkat nna, ndai shada shamyit hkat ai ni dai hpang de nga na n re, chyum masa hku na i, lani mi na nhtoi hta, Kachin amyu jet jet tai nna, Kachin mungdan a magam bungli hpe galaw let, sasana bungli Karai Kasang a mungdan galaw ai ndai ni chyu sha, anhte a Kachin land, Kachin amyu ngu ai, ndai kaw e nga ma na re. Dai majaw, anhte ndai chyum ai ga hpe yu ai shaloi, Yesu sharin ya ai mung masa gaw, masha langai mi, asha Wunpawng amyu sha langai mi gaw, Wunpawng amyu hte mungdan a matu naw hkrung nga ai ten hta galaw ra ai, lawm ra ai, i, dai hte maren, Karai Kasang hte seng ai wenyi, nawku htung, ndai denomination nbung timung, tinang kamsham ai Karai Kasang a amu galaw ra ai. Ndai gaw, mung masa gaw anhte hte n seng ai, nanhte hte n seng ai, anhte n lawm ra ai, ngu ai hku nna garan na matu, n re, Yesu tsun ai gaw, marai hkum langai hkrai, dai magam bungli lahkawng hpe kalang lata galaw nna, i, nga pra ra ai. Shaloi she, ndai anhte Israel masha ni zawn i anhte mung, mungdan, amyu ngu ai grin nga na re, Wunpawng mungdan, Kachin mungdan, Kachin amyu, Kachin ni a Karai Kasang ngu ai gaw, Yesu bai du ai du hkra grin nga na re. Dai majaw, ndai byin wa na matu, Karai Kasang lajang da ai re majaw, ndai hkaw shang lawm ai ni yawng hkra gaw, anhte Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu na re. Dai re majaw, anhte a ndai Saduke myit masat garai masa ni gaw anhte yen kau ra ai. Herodi ni a amyu shada sat nat hkat ai baw myit jasat ni yen kau ra ai. Tinang hkrai lawt lu ngu ai Hparishe ni a ladat ni mung yen kau ra ai. Shaloi, anhte Kachin ngu ai mungdan gaw grin nga nna i, Kachin amyu mung grin nga let, anhte yawng Kachin ni mung Karai Kasang a magam bungli, sasana bungli, Yesu Hkristu kamsham let yawng mungdan de du nna, ndai gaw Yesu Hkristu sharawng ai lam re ai. Dai majaw, anhte Wunpawng amyu sha ni yawng sasana bungli galaw let, nawku kamsham let, mungdan amyu bungli hpe mung anhte kalang ta galaw ra ai hpe Yesu sharin ya ai, anhte ndai hpe n-gun la nna, asak hkrung ga, ngu nna shatsam dat ai law.